Soifua manuia le paia ma le mamalu tele o si o tatou atunuu nei foi ua tatou feiloai i le taualuga o galuega o lenei vaiaso e alo mai o le tautua ma le auaunaga nei a lau Samoa Entertainment i o tatou update po tala o mea na tutupu i Samoa. E muamua atu i tatou tala, ua manatu le itumalo Safata numera 2 e ala i le fonotaga o lea sa feiloai ai tupu ma ee tamalii o le itumalo, ua tatau ona faasee ese le latou faipule, le afioga a le Tuiā Paepaeletoa, ma le Vaega Faaupufai e Puipuia le Aiatatau a Tagata, ae faasee atu e ave le lagolago e pei ona mafuli ai finagalo o le itumalo Safata numera 2 i le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea o lo o tu nei le foe. O se faaopoopoga lenei o lenei tala. Ia. A o lou faanoanoaga lea, lau susuga le Tuiā, ua matuai oo ifo i lou loto ao o le matai tausi i Paau, lou faanoanoa i le faiga lea ua fai ai oe, ma upu lalafo ia ua lafo ia te oe e le vaega lea sa e alu e lagolago. Ioe, o lou talanoa, i tala e le po lau faafofoga mai ma lau tilotilo mai, ia, ma le tatou Komiti. O au o le sui lagolago malosi a le HRPP. O au sa ou lagolago taulu mai lava ona ou te lagolago lava i le HRPP. Peitai, ua lagona lou faanoanoa lau Afioga i le Sui Usufono. Ua taumamaina ai Safata i upu lafo ma tuuaiga lea ua faalele atu i lau susuga, ae paga lea, e leai lava sou leo. E leai lava sou saunoa atu e tali atu i ai e tusa o mea ia matou te mananao e tau, faatau ma tatao, peitai leai e le o le tofa lena i lau Afioga. Lea matou te matau atu, o le tofa i lau Afioga e te usitai lava i le mea ua mananao i ai Safata. E te alu lava i le mea tau ua lalo atu ai lou itumalo. O le itumalo foi lenei Safata 2, ou te tautino atu le upu moni lava, o le 100% o tagata ia i totonu o Safata 2 e lagolago i le Malo ua tu. Talo na o au lava ma nisi foi lea sa o ese ai, ui lava e le tau faailoaina i lau Afioga. Peitai lea ua ou talanoa atu, se ua ta faanoanoa lava, faanoanoa i le alofa i lau Afioga i lou taumafai aua lou itumalo. Ae te vaai ai i nei mea ua lalafo mai, o lou faanoanoa, e pei e solomua mai lava i tagata o lea e taitai le vaega a le HRPP, upu lafo ia matou te mafatia ai. O oe o le Tuiaana. Lea ua ou faaleo a lou talitonuga. O le fesili tele, le a le mea ua tuaiina e alu ese? O le a e saga nofo atu lava ma e silasila atu lau susuga tama le itumalo e le manuia ai lou itumalo. Ae aisea? Aisea ua ala ai ona tuai ona e alu ese? Ia, ua ou talanoa atu au o le tama o le itumalo. O lou finagalo lea ua iloa uma e Safata ia manuia lou itumalo, lea ua tino le tele o mea na e finagalo i ai. Lea ua tulai mai mea sa e tau taumafai. O le fautuaga faavaipau, ia, o le upu a le Tusi Paia, o le tagata ua iloa le mea e fai ae le faia, o le agasala. Afai ua e silafia, tatou o e lalago le Malo. Afai o lea ua manino lau tautagai atu, o lea ua tu le faigamalo e manuia ai ma Safata 2, lau fautuaga lena i lau Afioga. E le alofaia tala tatou itumalo. Ou te talitonu, e leai lava se Safata e le saili malo i ona tapaau. E leai foi se Safata sa tupu ane i totonu o Safata e le lagona le loto tiga i upu lafo i le tama o le itumalo. A outou fofoga i upu ia, ia ua pei lava o mea tamaiti. O le mea lea lau susuga i le Tuia, o lau fautuaga lena. O lau fautuaga, alu ese. Le Taitai o le atunuu, i le maea ai o le aso ananafi lea na tuuina mai ai le faaiuga o le Faamasinoga i le mataupu o le sailiga o le amiotonu, o lea ua faailoa e le Taitai o le atunuu, o ia foi o le Alii Palemia, le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, o ia le tasi o lea sa tuuaia i lea Faamasinoga. Ua ia saunoa O le taeao ese e pei ona i ai le aso ananafi, o se taeao faamauina foi lea mo le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, aua o le mataupu lea, lea sa lotea i luma o le Faamasinoga, na mafua ai ona va le fogavaa ma tuumuli ese le Afioga i le Sao Faapito ma le nisi o Minisita o lana Kapeneta i lena vaitau, ae faatuatuanai le Taitai o le atunuu po o le Taitai o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e pei ona ia saunoa. O se faaopoopoga lenei o lenei tala. Tasi lenei taimi tupito i le tala faasolopito o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Aua o le faamoemoe lea na tulai ai le faamasinoga lenei, o i na feeseeseai ai o matou lagona mai le faavaeina o le pati mai le 2020 seia faasolo le faigamalo i le nofoaiga lena uma nei. Faamasinoga lenei na matou mau eseese ai. Na afua ai le Na mafua ai ona va le fogavaa ma matou mau eseese ai loa ma faapea mai, ua sese le mea a au ua fai. Ua sese le faautautaga na fai. Sa le tatau ona faia. Upu ia a le Taitai. Ioe. Ia, sa ou maumau iumaea lava. Leaga o le anava na tatou omai ma tatou i le taimi lena, o le faiga o le mea suesue uma mea faaletonu o le atunuu. Ioe, o upu lava ia lea na tatou vevesi ai, saili i le amiotonu. Tatou omai e sei ma le aa mea uma. Ia ma tatou omai lea ma le upu lea, toeitiiti lava tatou tuai. Ioe, ma le anava lena, ona ua talitonu, ua amata ona pei foi lea o le mea noa i le atunuu, o le tutupu o faalavelave ma faafitauli, ae le iloa po o ai la kua i ai. Ia, ma le mea la lea o le taumafai atu e fai le fesoasoani i le auala e fesoasoani ai mo le faamoemoe. Ui o lea, o le faamasinoga lenei, na matou mau eseese ai. Lea lava la na oo ai loa i le tulaga o le faasee faatuagalu uma o matou i le talitonuga e tatau ona saili le amiotonu o le mataupu. Ia e faapea mai loa, taatia la i lima o leoleo e o latou e fai le mataupu. Ia, lea ua sau nei le iuga a le faamasino, lea sa tatou faalogologo uma nei i le le atoatoa o suesuega o le mataupu lenei. Ua ou le iloa po o ai la tu ai. Suesuega muamua, suesuega lona lua. Ia lea faatoa maua ni vovoga ina ua fai atu le mea lea na ou taumafai atu e saili ma le faamoemoe. A faapea ua le gafataulimaina e tatou leoleo, omai tatou mai fafo. Faaiu e le Kapeneta e fai le fono, ona aumai leoleo i fafo, ae toe sau le Palemia toe taofi. Balasa i fafo. Ioe. Ia ma oo la le tulaga lena, ua avea lou naunau atu e fai le suesuega fesoasoani i leoleo, ia ua faasaga mai loa ia te au le mataupu. Ua tuu la le mataupu sa tatau ona suesue le tagata na lavea ai le tama, ae faasaga mai loa ia te au. Ma tuuai ai loa, o au e ona faufauga uma nei. Ia ma agai ai loa i le tulaga ua faapena loa ona sau ai loa la mea uma nei, tuuaiga ma moliaga. Ui o lea Tapuala, sa i ai lava le agaga loto tele ma le agaga talitonu. Se sau ai i fafo le taeao malama. E sau foi le taeao o le faamaoni. E sau foi le taimi o le Atua e faamalamalama ai. E mama lou taumafai atu e fai le fesoasoani i leoleo pe afai ua le iloa e leoleo fai latou suesuega. I nisi o tatou tala, o lea ua tuuina mai se pepa o faamatalaga mai le Matagaluega o Tupe e momoli mai ai se tuualalo mai lo tatou Malo mo le mamalu tele o le atunuu ina ia aua ne i faapopoleina i le tulaga o le suauu. O le mafuaaga o le tuuina mai o lea faamatalaga ma lea tuualalo e tauala mai i le Malo i le pepa o faamatalaga mai le Matagaluega o Tupe, ona ua matauina le tulaga faapopoleina o le atunuu i le agai atu lea ma faaaogaina nisi o auala e aveesea ma utu ai ia le penisini po o le suauu mo le faiga o le tulaga o le faaleoleo. Taua le pepa o faamatalaga o lo o i ai ia le vaa e pei ona i ai lenei masina, vaa suauu lea na taunuu mai lenei vaiaso, ae o lo o i ai foi isi vaa suauu e le gata o le masina o Me faapea foi le masina o Iuni. Ma o lo o lava tapena lava ia le tatou Malo i le tulaga e tali atu ai le tulaga tulai mai pe afai e ono i ai se tulaga faaletonu o le suauu i lo tatou nuu. Ua matauina i nisi o pamu penisini le faamatuu atu lea o nisi o kalone ia e pei ona agai mai ai le mamalu tele o le atunuu. Taua le pepa o faamatalaga o se soligatulafono le tulaga lea o le faatauina faapea o le tulaga o le penisini ma le suauu, auā e ono tutupu mai ai ia ni faalavelave po o ni malaia e ono aafia ai le saogalemu tele o le atunuu. Ua momoli mai se tuualalo i lo tatou atunuu ina ia aua ne i faapopoleina i le tulaga o le penisini ma le suauu, o lea lava o lo o lava tapena lo tatou Malo i auala uma mo le tali atu i le tulaga e pei ona moomia i se taimi o i luma. I nisi o tatou tala, o lea ua faailoa e le Taitai o le atunuu i le maea ai o le tuuina mai o le faaiuga o le Faamasinoga o le sailiga o le amiotonu, le pei ona tulai mai ai le Matagaluega o Leoleo ma tuuaia ma faatino moliaga e faasaga ia i latou e pei ona aafia i lenei mataupu. Ua faailoa i se finagalo o le Taitai o le atunuu e i ai tua o patatua o nei mea uma. O se faaopoopoga lenei o lenei tala. O le upu sao lena lea na fai nei. E leai ni notebook, leai ni mea faamaumau ia e faamaumauga. E faatoa tatope isi faamaumauga e tau na kava ai le latou taimi mo nei. E le manuia Tapuala i le vaai a le Faamasinoga. Ia. Tau faatauvaaina i latou na faia suesuega o le mataupu. Tau faatauvaaina le tano faatumutumulima ma le faatemutemu e faatino galuega. Lea lava la ua tatou faalogologo ma vaavaai i le saunoaga a le Tamaitai Faamasino, o le matua faatamala. O ai la la tua i ai le mea lea? Moi lava. Ia ui o lea, ia Tapuala ma lenei aso, ia sa nofonofo lava ma le agaga loto maulalo. Leaga e le faigofie lou aafia a o au lea ua taitai le Malo. Ia, moi lava. I le matau mai a le lalolagi atoa ma le faatemokalasi ma le tauavega o tiute, Tapuala, e le taugofie. Moi lava. Ae sa ou loto tele pea. Ia, e i ai le taimi e saili ai le amiotonu ma ia malamalama mea uma. Ui o lea lea ua taunuu. Ma o le taunuuga la, e i ai loa le ma le isi laasaga fou o lea o le a tapena i ai. Manaia. Ma ou te le tuuaunoaina le mea lenei. E ala ona tatou vaai nei la i tapenaga. E faigofie ia i latou na faia suesuega ona faia tuuaiga e matuai tauvalea 4 tausaga o amo le mea lea. Moi lava. Upu, tala, faifai, taufaaleaga, tauleagaina, tau faatauvaaina. A na e silasila i le Facebook. Mo. Ia i latou foi o lo o lalafo mai a le faamoemoe. Ae mafua mai fea? Mafua mai fea le faatamala i le tauavega o faaiuga ma tiute e fai ai le mataupu. Moi lava. Ma le tatou tala mulimuli, o lea ua mautu le fuafuaga a le Malo o le faamatuu atu lea o le 10 miliona mo le itumalo Safata e tusa ai ma le faaleagaina o latou gataifale i le vaa a le Malo fitafita o le Malo Niu Sila lea na goto i gataifale o le itumalo Safata lea o loo lava o loo i ai le taimi nei. O lea ua faailoa e le Taitai o le atunuu e silia ma le 8,000 le aofai o i latou o loo faamautu i totonu o lea itumalo, ma o le tufatufaina o le seleni e le itiiti ifo ma le $1,000 le tupe e maua e le tagata taitoatasi. E ese mai le tulaga o tupe a tagata taitoatasi i aiga lava ia, ese foi le seleni o le a faamatuu atu i nisi o pisinisi o loo i totonu o le itumalo, o nisi sa faaaogaina le tulaga o auaunaga faapisinisi auā tupe moomia le tausiga o aiga ma le tele o mea fai. O lea foi ua faailoa e le Taitai o le atunuu e tusa ma le 4 miliona se tasi o vaega tupe o faamatuu mai foi e le Malo Niu Sila e tuuina atu lea mo le itumalo Siumu. Ua taualuga tatou tala e pei ona tatou mafuta lenei vaiaso, tatou feiloai i le vaiaso fou. Manuia tele le alofaiva atu o le tatou atunuu mo le Sapati. Soifua.